pealt ära läheb . hobujõude märgitud 230+, aga no seal on kindlasti kõvasti rohkem . kas me näeme siit kolme sotti isegi äkki ? ei . ei . hääle järgi on öelda juba , et jõudu on natukene vähe , et 300 tulla . näeme poole maa peal , seda on näha ka . poole peal 198 , nii et tegelikult . no ta sõidab siis sinna 230-40 kanti , jah . nii et . sihuke . irbu oli rohkem kui sisu selles autos , 238 jääb kirja , 238 . tehase konditsioonis peaaegu . aga nüüd siis Urmas Eero ja esimest korda me näeme lahtise katusega meest ka . loodame , et tal külm ei hakka